Hi guys, welcome to my YouTube channel. Sílo ngolu Kangkin Kébang émna kangkap gídak. Luit Poriya College bopé. So appíngém ajjoko dekhai pémna sesta gíyé. Gítíl gídak ngolu. Goromu dokké Bali Sapori bopé lékoki gídak. Room duné ngoluk party é. Pumara. Tolokké gasum moté dak. Píyébong, ngolu Bali Sapori ajjoko bomul píyébong. Besi moté mabo sokké. Kom se kom Goromu dokké Bali Sapori sopé 7 kilometer kiyépé, 7 kilometer ko ngolu alékoki gídung. Gíla gíla alé kila ngakak suyébong. So ajak terrace opé. Mobile lo hokkaim talla dung píngém. Tangé balangé na. O dukan do. O, polo pangol gíyébong ajak, mo ajak Tera sugelam. Tera para sugel ngolu gípam nidubo. Jaga dopé. Sé boi Bali Sapori dé bo. Kai bro? Nokolop. Ei, bolop gíranné boné, jaga ko Tera suye kuné. Jaga bop gíranné bo, dekhai pémna, ngami biyé. Pítobo jaga dopé. Appíng ajak dekhai pémna médung. Lebo silok mopa kéré, émpigé jaga dé okolé son. Aro ni kode jang lidung émdak. Arang le, arang. Ajak arang lo gíal kangkiyé. Édé gari é. মই প্ৰসংগক্ৰমে এই মঞ্চত এতিয়া উপবিষ্ট হোৱা 32 নং ৰাণী সমষ্টিৰ মিচিং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যবাহী সদস্য মহোদয়ক, উক্ত মহাবিদ্যালয়ৰ অধ্যক্ষ মহোদয়ে যি বক্তব্য ৰাখিলে, মহাবিদ্যালয়ৰ চাৰিবেৰ নিৰ্মাণৰ যিটো প্ৰয়োজনীয়তা, সেই প্ৰয়োজনীয়তাৰ প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি অকল মহাবিদ্যালয়ৰ অধ্যক্ষগৰাকীৰ ওচৰত দায়িত্ব যাতে নপৰে, এই বিদ্যালয়ৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলেও এই স্থানীয় সমষ্টিৰ স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যবাহী সদস্য হিচাপে আলোচনাত বহি কেনেধৰণে সমস্যাটো সমাধান কৰিব পৰা হয়, তাৰ কাৰণে চিন্তা চৰ্চা কৰি লগতে কাৰ্যবাহী সদস্য মহোদয়েও এই সমস্যাটো সমাধান কৰি দিবৰ কাৰণে মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। 2 নম্বৰ কথা হ'ল, আমি ভাৰতবৰ্ষত বা অসমত বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠী হিচাপে একেলগে বিভিন্ন ধৰণৰ কাৰ্যসূচী সম্পন্ন Program kangge kanggelam ngolu supak yumé yumé gílígdakku. Mane yumé kang, kangkin kaba kalang ngolu. Yumé yumé gílígdakku sokké kom se kom 5 kilometer ko supak ngolu alé kokis gopénamé. So, gítíl gídakkung, gari pama pidung. Ngoi ganné. Gítíl gídak, gítíl gídak, gítíl pénamé simké yumé so. Gari pama pidung. Majot do yupénamé yummi. Yummi mun majot do yupgel gíyé kamna ngo ajon dé na ngo gíkupénamé yummi yublík yublík gela. Mane actually ngoluk katídung sorung sorung émdo ém kinsutokumang, omoi do guduk yumakang émna. To supak gari ém sin patokumang. Alé kokki gílgídakku. So, kítíl gídak alé kokki. Yuma yumapé. To torch majak dekhai ogel ka dik yuma dakji. Nani ké atér aodé, het omodé. Yumé, yumé. Sémpil gídak ngoi ganné. Yuma yumapé. Ngoi gan nongé. Supak 5 kilometer ko gípénamé. Katok. Program kanggélam sémpé yuma kangkung. Appíngé video sé kapidakan comment bilang, share bilang.